Ватлӑх лӑпкӑ та канлӗ ҫеҫ мар, интереслӗ те, тӗрлӗ пулӑмсемпе пуян пулма пултарать иккен. Ҫакна Шупашкарти социаллӑ пулӑшу кӳрекен центра ҫӳрекенсем ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Я лягушка-квакушка, квак-квак. А ты кто? Ак ҫакӑн пек пӗрремӗш хут сцена ҫине кӗтмен ҫӗртенех тухма пулать иккен. Шупашкарти социаллӑ центра ҫӳрекенсем пӗлеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та ҫӗнӗ киленӗҫ тупма е ҫамрӑк чухне пурнӑҫа кӗртеймен ӗмӗте пурнӑҫлама пулать. Паянхи куна илсессӗн пирӗн 32 000 ҫын ытла тӗрлӗрен социаллӑ пулӑшусем илеҫҫӗ тесен пек. Кунта пурӑнаканнисем те пур пирӗн 34 ҫын. Кӑнтӑрла килсе каялла килекеннисем 100 ҫына яхӑн вӗсем. Вӗсем валли кунта 30 кружок ӗҫлет. Вӗт шӑрҫапа ҫыхма, тума кавӑрлатмалли эрешсем ӑсталама, хӑюсемпе тӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Кӑҫал куртӑмӑр та тӗлӗнсе карӑмӑр. Мӗнле-ха ҫак лентӑсенчен ҫавӑн пек хитре чечексем тума пулать-ши тесе. Чӑнах та пулать иккен. Тантӑшсемпе пӗрле чей ӗҫни, пӗр ҫаврӑм юрласа яни вара кӑмӑла уҫма пулӑшать. Юрлани вӑл питӗ паха тесе шутлатӑп, питӗ лайӑх тесе вӑл, мӗнле калас, пурнӑҫа вӑрӑмлатма пулӑшать пӑртак ҫынсене, ват ҫынсене. Репетици хыҫҫӑн довольно пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ, ҫавӑн пек общаться тӑваҫ, пӗр-пӗрне илсе укӑшат тӑвас тӗрлӗрен ҫырласемпе, яблокисемпе. Физкультура кӗлеткене ҫирӗплетме май парать. Хусканусене кунта ҫӳрекенсен сывлӑхне кура суйланӑ паллах. Пилӗк шӑмшак ыратни пирки манатпӑр. Хамӑр хитрине туйса илетпӗр теҫҫӗ вӗсем спортзалтан тухсан. Кун хыҫҫӑн вара ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмак тӑхӑнса подиум ҫине тухма та хӑрушӑ мар. Уйрӑмах хӑв ӑсталанӑ тума кӑтартма тивет пулсан. Раз, два, три, четыре, стоп. Кунта пурӑнакансене меллӗ те килти пек хӑтлӑ майсем туса пама тӑрӑшнӑ. Чунри лӑпкӑлӑха тупма вара психолог пулӑшать. Хальхинче акӑ вӑл ӑс-тӑна ҫирӗплетекен хӑнӑхтарусем тутарать. Ватлӑх пирки шухӑшламалла мар. Пурнӑҫри кашни кунпа киленмелле теҫҫӗ кунта ҫӳрекенсем. Ҫак шухӑша пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев.